Arjogiri Sugor Aryagiri Vipassana Meditation Center-or toppettun mui Suman Jyoti Bhante bekkuno sidu patturu turu janangor. Ecche onekjonor demand goronor harone mui live-ot elung. Onekko manje, onekko dayok dayikai tara hobor pedak sadonne, mui mane hon jagattun, honna huttun. To senottei mui mane se hodan hobar lai ecche iyot live-ot elung. Te mui olunge Suman Jyoti Bhante, Arjogiri Sugot, ortat indi Arjogiri, Sonpuyottun dhurinei Soilung jade ada podot Tibiregador ujudi ekko suk ekko degede, hoito tumi dekko obo. Te sei sukkot ojol guri ekko suk agede, se sukko nangan Arjogiri Suk. Te sei Arjogiri Sukkot Aryagiri Vipassana Meditation Center nange ekkan, mui ekkan meditation center ekkan baneyong. Goda ei ama Mizoram sagala jidukkun nahi sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika, upasok upasika agon, igune jahate dhormo sigi paron, se uddesho lonei loi mui sei meditation center-an jokkol gocchong. Haje senottei ecche iyot jara jara tumi more degor, toma idu mui ei hodan hobar lai sangotte olode ei Aryagiri Vipassana Meditation Center-bot je odo sat, jittun odo sat noi, enei ei meditation guri paribagi, dhormo sigi paribagi, free of cost. Tenga poije tomar hissu ana no poribo. Tenga poije ja, iye, mane senokke hissu no lagibo. Tumi bekkani free gurinei, mane bana eba soromono bagi, te hi hoide bhabona guribagi. Dhormo sigiba, te tomare mui daily dhormo hoda hoi dim. Mui jetto song, ei, hi hoide Abhidhormo class gurinei ja kichu sikkong, te Sutro Pitokor class gurinei ja kichu sikkong, Binoy Pitokor class gurinei ja kichu sikkong mui, se sikkonge se jinissani tomare mui mane sige parim. Sini mane mui tomare sigebatte mui chesta gorim, judi hamakkai judi ele malen Arjogiri Sugot aide. Aje jai hok, ecche ei live-ot ecchong jogon, mui tomare mane ekkan sikke ekkan diballe je di jebatte sem. Accha, jai hok ai. Mongol ok. Te sen olode mane mui hodung sangotte olode, so, ami do sochorachor ami ei amar ei daily life-an hadade somoyot tenga poije do, iye, mane onekkani amar je lage, tenga poije je hami ami. Te sei tenga poije hamanar jeriya, ortat je pot ami obolombon guri, hodokkani agede olode sei pottanit Moni Babu Chakma, sadhu, sadhu Moni Babu Chakma. Obossoi iyot tumi mone hole more live question guri pariba, osubide nei. Mui tomar comments ani je madangor aide. Tumi question guri pariba. Accha, beta mor ajol hoda lejong aro. Ei je ami daily earning je guri tenga poije ja kichu ami hamei, sei tenga poije hamei di sinittun hodokkani amar hamoroj gurile malen oporad oi, sini hudukko dayoge mane hobor pebar lai san, tara more pijor gojjon. Bile bhante ekkena ebele ekka hoda ho, huboni golle mane hon hamani loi income golle pap oi, hon hamani loi income golle punyo oi, ba pap o noi, senokke dhoronor income age na nei? Ekkena ole ami iyen ole guri no pare, ubon ole guri no pare, iyen ole guri no pare, ami confuse, tahole ami mane hi hom, hebong hingiri, onek jonor senokke dhoronor proshno iyot te jai oi ai. Iyen ole bile guri no pare, ubon ole bile guri no pare, te tahole guribo hi? Buddho dhormot iyen ole guri no pare, ubon ole guri no pare, guribo hi? Onek jone mane se hoda hon ai de. Hintu asole tomare hong ekkan hoda, asole olode noi. Buddho dhormot iyen guri no pare, ubon guri no pare biline noi de se asole. Buddho dhormot guri parana no parana sen hono mention o noi. Main jinissan olode noi. Bhogoban Buddho huboni mana hocche, jini golle pap oi. Je mane Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho, te olode sorbogoto gyani. Bekkani dege te, hobor pai, buji, sini. Hubon golle gom, hubon golle bojong, ei jinissan te dole guri dege. Hajei te sini dole guri dege henelai, dole guri dekke henelai. Hi ham gurinei manje norogot jadon, hi ham gurinei manje sorgot jadon. Ei jinissan te tar gyanor soge sene se dekke henelai. Manuchunore olode te sinittun awareness gocchede. Awareness gocchede olode Oni? Accha, jai hok ai, habibar hoilong odi. Hene na dekko jo dariyeni mor. Puribelo na mane ekka, are, iye, mane hi hom, aro indi helle porsu arjo guri sugor je pem do. Sen ekkana mane no tangorongotte, indi undi hame hame. Bej diri no mile ecchong undi muiyo barottun. To sen olai olode, accha jai hok. To hodagan mane, to hoda sotto guri to guri thudong. To so, iben golle pap oi, ubon golle pap oi, jodi ba ami hoi di oi noi. Bhogoban Buddho te dekke nije hubon golle, hon hamannoi manje sorgot jadon, hon hamannoi manje norogot jadon. Te sen olode just amare ei manob kollanotte, manuchunore sit purinei hoj penei, te olode just mane sini mana gocche de. Iyeni golle pap ot, iyeni golle pap oi, iyeni golle norogot jai. Haje sini na bile tui Buddho dhormo palotte, senotte tor pap otte tai noi. Tui je dhormo ode sat, tui jodi sini jodi goroj, je pap obo. Ami onekkani somoyot dogon ole hamorot gotte somoyot pholonan golle bile pap obo, honna hotte pap ode, ar pholona dagir pap odo de na, omuk dagir pap odo de na. Ami onekta sanye donor guri hoi de, manye gotton, sini amiyo jodi guri di oi. Jemon sanye guri onekko more ukti don de. Mane maj majle bile pap o, pap odo manje sagor maj majton na, tara pap odo de na. Te mui hongotte tarare, pap oi didi si asole. Tui bicches ja no ja, sen hono hojok hajak nei. Tui bicches no jatte osubide nei, pap pan se pap oi obo. Jemen ei agunor ekkan dhormo agede, tui bicches no jacche agunane, agunane mane manuj puri pele paribo ba hi hoide jalebo, iyen tui bicches no jacche ai. Osubide nei, tui bicches no jamon ole, je jalebo. Tui Hindu dhormo o, agunane no sinibo tui Hindu, agunane no sinibo tui Muslim, agunane no sinibo tui Christian, tui je ode sat. Agunanot tui docchoj puri jebegoi. Haje sen olai, ei je pabo kormo jedokkani age, ei pabo kormogani tui bicches ja no ja, sen hono hojok hajak nei. Pap omonai, mane pap oboi obo, obossoi pap oi jebogoi. Pap kormo jodi ole, pap oi jebogoi. Haje senottei Bhogoban Buddho sei jinissani dekke henele te mana gocche de hodokkani. Te se hamanittun olode noi, ami je amar benne potte rada dak dibo yo, sittun durinei belle belan dubi song ami je ham guri. Ekmatro ham guri olode amar mok po iyeni palebatte ami ham horojani guri, oni? Amar ghor songsar hadebatte ami pap punyo, iye, mane ei ham horojani guri ai. Haje senollai emen emen hodokkani ham horoj age, je hamani gurinei guri pap oi, je hamani gurile gecchecche guri pap oi, je hamani gurile malen pap noi, ejanye dhoronor ham horoj age. Senottei Bhogoban Buddho ei manuchunore ei je tarar earning bebare sene sei, te hodokkani bangi dede olode, te hodokkani te nije denedi hoyede olode, jemen honekko manje tar jinghanigan hadede somoyot, poribarbo salade somoyot, te judiyo ba bojong ham gurinei guri, pap gurinei guri, te judiyo ba mane income judi gorede yo oi ai de, hintu se income-or pholan do hebak, tenga poijegun do hebak gorbo gune noi, hintu se pabor bagidar mokkoyo odo noi, poboyo odo noi, jiboyo odo noi. Tui nije hameyosse, tui nije income gocchosse, pabo tenga loi ai de, pap gurinei guri, se pappan hintu tore duribo de, gorbo gunore no duribogoi. Jemen ikko agojot ikko iye olode, mane dossu, dossu do sino oni. Ei manuj maronne, manuj ludonne, sanye dhoronor ai de. Ta hi gorede, sanye guri manuj ludi ludi, ludi ludi tar ghor giritti salai. Ekdine hi oye, ikko sonyasire ludibette docchegoi. Sonyasi mane je mone goro bhante dokke ai de. Te sochorachor manuchchune onek jone honde, bhantegune bile daily dan pan, daily bile tenga pan, manuchchunore ikko bijjej. Bhantegunottun tenga agon, hintu ajol tomare secret ekka hoda hong de. Bhantegunottun sanye dhoronor tenga poije no tan. Tumi judiyo ba mane manje judiyo ba income degon, hintu mane minus an no degon, hintu mane bhanteguno tarar horoj bile dogonor hoda somoi no pulo ai de. Haje bhantegunottun se tenga poije jinissani je no tan, hintu manuchchune se jinissani hom hobor pan, edeyo hom hobor pai. Te mone hocche tattun tenga poije agon, te senotte tara ludibette dojje. Ede hotte, "Accha, thik age, tui je hamani goror, tui hi hobor paj, indi tor pabotte. Ei pabor phole tottun hoide norogot ja puribo de yo." Ede hoide, "Na," hoide, "mui do sini, hoide, hono mor hono gai gai noi. Mui ei hoide hami je gorongor, ei je hoide mui je manuj ludi ludi je hoide manuj je ludongor. Ei tenga poije igini hoide mo baba, mo mokko, mo po, igune hoide tarayo agon do ho. Tarayo bagidar agon. Te sonyasiboi hoide, "Te sigun hi tui mone gorocchi tara to pabor bakkani lobakke? Ahi no lodak, mui hamangor tara hadon, ahi no lodak," hoide, "Lobak do," hotte de. Obo ai hoide, "Ja sale agolotte pijer gollo ja hor. Pijer gollo ja. Tui hoide sei pabor pholani tara hi bak lobak na no lobak de." Te jeye pijer gora. Pijer gora jeye te olotte ta boi do jene je hoide bile, "Accha ba, mui je dossogiri guri guri, ortat manuj ludi ludi je goran gor giritti je salangor, tore je habangor ba, ei je pap je or, ei pabor bak tuiyo lobe ni ba?" Ede hotte, "Put, tore mui sigonottun dhuri pale tulle annong, ek angule heyegan di angul, di angule heyegan tin angul guri dong. Haje mui tore do jingiri singiri paleyong, ikkunu to polla ecche put, mui buro oyongi. Gor giritti bekkani tor daitto. Haje ikkunu tor ubor tui mane more hingiri habebe sen to bebar, mo bebar noi put totte. Te tui mane pap guri guri habebe nahi punyo guri guri habebe sen mui hene bak lom. Mui do se pabor pholan mui bak loi no parim do," hotte de. Te ta bottun jokke mu no pai, aro ta mokko hide jeye de. Ta mokkore hoide bile, "Accha mile, ei je mui mor hameyan tui hobor paj, manuj ludona sara mor hono hame nei. Ei je mor je pabor, tui hoide ittun more mottun pap bak lobe ni? Haron ei je mane iye manuj ludongotte sot je pabor, ei mane ei je manuj ludongor je tenga poije je pangor, ei tenga poijeguno do tuiyo do hor, tui hi bak lobe na?" "Na," hoide, "mui hene hoide bak lodong. Mor do hoide ham olode tui toge bile anibegoi, mui hoide iye guri dim, rani bari dim. Indi olode mor ham." Te se poredi arekko, sattun jokke mu no pai, ta pobore holo se hoda. Hoide ta pobore jokke se hoda hoye, ta pobo bile uttor dilo de, hoide bile, "Ba, tui more palebe, to abe tara paleye, tui more palebe, ebong ki muiyo mane gor giritti guri muiyo mo puo sobo palim." Haje je goret siyen olode tar hara jonor noi. Ei sei hoboran jokke peyegoi ujecche manuchor, ujene iyen ene se sonyasibo idu jene je hani hani yelo, hoide, "Oi, tui hocche hodagan." Ei pabor bagidar hintu hono jone no lodon. Se manuccho se jokke nahi bujje. Edok bujo song, edok bulon song, mui hoide mo mokkotte, mo pubotte hadoni gorongotte. Otoso hodokkani hamoroj gorongor, tara hobor pan ni je mui hono lega pora no parong, hono hissu mor iye nei, hame hule nei, iyen sara mui hissu ditiyo no janong. Te tara aro mane mottun se pabor bak no lon. Sangotte ei gor giritti hono guno nei. Sen babine babe te teyo sonyasi oi jeyegoi ai de. Haje senollai amattun bujo puribo de olode noi. Bishes gurinei amar jara jara family salo, jara jara family salor toma se hoda hongotte ai. Ekkan bujo puribo de olode noi. Ei songsarot ja kisu gurinei tumi tenga poije, haje tenga poije hamebatte do gor giritti solebatte onekkani hamoroj goror, jen sujug degor sen goror. Indi ja, indi mane hame dele sindi jor, undi hame dele sindi jor. Hodo somoy mok po mane gorot tone toi ek durot, durot guri bhat hede oleyo hamoroj gora pore loi. Haje tenga poije income goranagan ei songsaranot olode sangadik hotin ikkunu. Te ta poreyo jingiri jingiri de je hama pore ro. Gor songsar do je sala pore. Sei gor songsar salade somoyot judi noi, hono ekko manje pach babotte bebsa judi gore, pacchen ham horoj gurinei guri te judi tenga poije judi hamai noi, tar se jibika nirbahogan osommok jibika hoi, pabo jibika nirbaho hoi. De, te senotte Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho te hotte hi, haron se pacchen jinisso judi gorile mane income judi gorile manje norogot jan. Te senotte manuchchune sudu se bekkegan gojje de. Na bile Bhogoban Buddho mane te ekkan nirdisto gojje de, iyen gorile dokke oi, noi. Te olode just mane nature of truth tan te mane prochar gojje de manuchchune sudu. Je hodagan sotto, sei sotto hodagan Bhogoban Buddho manuchchune sudu prokash gojje de asole de. Na bile ei je dhormogan Buddho baneyon, Buddho no banai. Ei je rule and regulation, iyeni Buddho no banai. Jini golle pap oi, dekki. Ei se jinisseni manuchchuno mujunge hoyede. Manuchchunore se jinisseni hoyede sini jate bondo gurinei guri nijore nije pap mukto guri para jai para. Se pacchen jinis hi, number one olode, number one olode prani bebsa guri no paribo. Poran bolar bebsa. Ecche hi hoide jeda poran bola enokke dhoronor aide. Jemen ami hudu jone dogon ole ei huro palei, sugor palei, sagol palei, edokke dhoronor bebsa banijjo guri. Puro phalana hoda hone ekkan hoda idu dilo de, seno tomare share gorong. Tripura sidu ghotona bole ekka sunnonge. Dayokko sangadik guri sroddhaban, mane prai mondirot jai, bhantegunore siyong habai ai de. Bhantegunore mane ene ye gorot daginei siyong habai. Hintu manuccho olode tar income hissu nei, te pamo huro na hi palai, na sugor palai, senokke dhoronor gore. Te ghotona hi oye, bhantebo sidu gele malen te mane lecture gore goi de, dhormo hoda hoye de. Prani bebsa guri no pare. Prani bebsa guri no pare, enokke dhoronor guri mane lecture gore goi. Edattun ogoman udi te mone hojje de mane bhante oi more na hotte. Mui mane ini gorong hole more se hodai na hotte. Ogoman udi bole hiyongot ta mok po bekkun noi jede mondirot. Hode bole bhante ecche de mo mokko tui pala. Mo gorbo unore tui pale de, mui pale no parim ar. Haron mui poran bola bebsa gorong, tui hocche poran bola bebsa bile guri no pare. Ta mui hibe ora hode hingiri hode hale sale dong gor. Gor do, tui pale de hotte. Bole, bole committee manuchchune buje bujai tare mane aro gorot tara don nei ai de. More abar goje no dogi singiri nei de, tomare hoi dong mui. Te mane jinissan jen hor, jen mane se bhantebo je jinissan hodo se, sen do hono tare tagine no hoi do. Te do olode bekke gocche de. Bekke gocche de te olode jon bana bana. Mui ekkan jinis siyonge, haje bab-bei ma-bon lok, ami bhantegune dhormo hoda hoi. Dhormo hoda hoide ami olode onekta mane mone goro na je jemen bo hu pani dokke di ai de. Joraner debabo bile joraner senokke de ai onekta. Jemen debabo judi joranile jattun jettoman jaga age te se onusare lolo. Sere sere ek dagi pani no loni ene bade mane joran thei no jai na. Sere sere pani no lon, te sere sere ek dagi hu pani anondoi, sere sere no anondoi. Amar dhormo hodani olode onekta sanye dhoronor. Ami bhantegune dhormo hoda hoide olode manob kollanotte, manujor gomotte, manje gom sikke, gom sikke penei pei, tara jinghanigan, tara daily life-anore mane uju guri paribette. Ami se uddesho lonei loi bhantegune ami dhormo hoda hoi. Te ikkunu palebak, no palebak, dhuribek, no dhuribek, iyen olode onekta dayokkuno idu nirbhorsil. Tarar mon mane, tarar siyen olode tarar icche sorupe, haro jonore do hono by force guribar noi. Na bile pala poribo de se, siyen do noi noi. Hintu jinissan olode hi, amar duty, tomar bhat, tomar siyong, ami hei henelai tomar meye doye hojpana darai ami jeda agei henelai olode amar ekko kortobbo, tomare ami sot pottan degei dena. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho bhantegunore thik senokke guri hoye ai. Jei kritoggota, orthat jei dayokkune hi hoide tore bhat habadon, tore siyong dedon, se dayokkuno sidu kritoggota sorupe olode tui tarare dhormo hoda hoi didi, dhormo sikke didi. De, te senotte bhantegune olode singiri dhormo hoda ami hoi di. Dayokkuno de, senottei dayokkunor mongol kamona sob somoi gurinei guri, mongol kamonar uddeshe se dhormo hodani hoi de jai. Te senotte muiyo olode mane tomare hoito onek jone hobor po, hoito onek jone hobor no po. Jara jara hobor no po tomatte specially, jara jara hobor po tomatte yo olode tumiyo mane tomaro idot udibette ai de. Poran bola bebsa judi gurile mane pap oi. Poran bola bebsa guri no pare. Hitte ni tomare hong noi. Jemen ikko poran bola nijore nije honna bijibar sai. Se do mane onekta no bujono manuchchune, obujono manuchchune hoito nijore nije bijibekko de ai. Jemen bo sere sere dega jai de, iye mane seno je ek babotte beja jana dokke mui honge de, bejar no peyo, jara jara vote-ot tenga loyo, vote dibatte tenga loyo, bejar no peyo. Sen do onekta mane vote-to pebatte ek dagi hindon amare ami beja jer. Sen ekkan hoda batta. Tobe iyenor khetre olode, iyen olode ei mane bishesh guri ei manujor bebsa jini hoye, jemen bo, hodokkani jagat suno jadi bile mile bejon nodi, rendi holot bejon nodi, suno je, suno jadi bo, manuj bejon nodi, suno jadi, sanye dhoronor bebsa. Sanye dhoronor mane manujor bebsa aide guri no paribo. Te aro olode jeda poran bola ecche, jemen guru bejana, sugor bejana, sagol bejana, huro bejana, edanye dhoronor. Hitte hole huro ho, ecche sugor ho, sagol ho, igunoro tararo poranan age. Tararo poran age. Ami ama nijor jinghanenore janye guri hoj pei. Ami nijore nije janye gurinei mane poranan doye guri. Tarayo sanye guri nijor poranan nije doye goron. Tarayo moronan doran. Tarayo baji thebar san. Hono jone ami no sebonge amare manje ekkan jagat ninei becchokkoi. Ami hono jone no sebong. Te tarayo thik singiri no san. Hono jone tarare becchok. Se hono jone no san. Hintu doye meye marpode judi ami rini sedi oi, doye meye marpot rini sini se sigunore sinokke dhoronor bebsa banijjo no gorana. Hoito onek jone monor moddhe proshno ei pare, asole sanye ole ei huro, ei sugor, ei sagol honna palebo? Sroddheyo Nandopal Bhante ek somoy Kamalanagarot ene ye tara se proshno gojjonne, asole ei huro, ei sugor, sagol honna palebo? Sroddheyo Nandopal Bhante hotte, ha hoide sanye ole mane hoide jarot hoide pek agon, bandor agon, igun bekkunano no palagi. Se bad oye do, oye jogot. Mane onekta olode tui huro hotte, tui hotte ai huro sugor palor, ei palor, se palor, hintu asole sini tui gorotte huro sugor palotte asole tor nijor labotte. Tui nije so mane tor lab lobi tette de. Se tor huro palotte sot ikko tor selfish ikko age. Hurobo dangor ole habi him ba bejim. Sugorbo dangor ole habi him ba bejim. Enokke tor ikko sorto hoda ikko age, selfish hoda ekkan age. Te senotte se selfish-an ba se sartobore adai guribatte tui je mane bebsa banijjo goror, se sot tor oporad otte. Bej jinissan olode siyen. Dei, Bodhisotto amar Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho Bodhisotto amolot ek somoyot guru jonmo oye. Anando Bhante sokkenayo teyo guru oye, tara dibey oyon. Ikko sugor ikko, se sugor je tara mujungodi sugor bore bile daily mane adar don, adar don, adar don. Anando sokkene te bile hoide bile, hoide ji, da. Hoto hoj pai gurichcho tare, gorot iye mane te jot gum jai, sot ani ani, ani ani, ani ani bhat degiri tare gurichchoi. Hoto hoj pai tare. Amare ekkore hoide degi nini, degi nini gaccha banagoi. Ei sot Bodhisotto hotte, ei girosso tare no palar, ta eragan dangor guri dette, habe hebatte. Tui se icche de hoyekdin tara habe hebak, hintu amare sette no palatte. Amare palatte olode ami jehetu also di pari, tare mane bhat utpadon guribatte ami sombol guri pari, sette amare palatte de. Ei se kahini enot bujede se olode ei manuchun bekkune swarthopor. Swarthopotte olode mane eman posu pokki palande. Jigune sanye dhoronor mane bebsar uddesho lonei loi goron aide. Haje senotte ekjonore khoti gurinei guri ikko poran bolare khoti gurinei nijor lab lobide gorana jittur jeye oporad oi, jittur jeye pap oi. Ei senottei sei poran bola bebsa golle pap oi. Dei. Te di nombor olode aro bebsa guri no parede olode noi. Di nombor bebsa guri no parede otro, otta. Ortat olode ostro. He, ostro bebsa guri no pare. Ostro olode hi dokke dhoronor, jemon bo ei bunduk, ei aro hi hoide bundugor bebsa, ecche iye mane aro ei pistolo bebsa, bundugo bebsa, senokke dhoronor hatiyar aai de, hatiyaro bebsa guri no pare. Jemon senokke dhoronor bebsat aro hi eje noi, jal, jagi jal ecche hi hoide mane maj mara jal aai jittur jeye aai de, jal, iyeni eje hatiyar. Te aro olode borsi, iyeni olode hatiyar. Sanye dhoronor hatiyaro bebsa guri no pare. Se sostro bebsa guri no pare. Hittei? Haron sini iye olode ekjonor poran loi, ekjonore poran marede. Ei songsarot jedukkun agon, hono jone muribar no san. Bekkune baji thebar sei. Hono jone nijor poranan nije ekjonore gojei dibar no sei. Bekkune nijor poranan nijor doye. Ami manuchchune amare ami janye guri hoj pei. Onnanyo poran bolagune sanye guri tara nijor heyeganore, tara nijor porananore tara hoj pan. Hono jone muribar no san. Iye, tumi no degone, huroguneyo hoto juddo goron, baji thebatte hoto dak goron tarayo. Ami mane eto nistur manuchun, mui sange babi adi, eto nistur. Ekkore thega dege hoide doganot uribong, tenganit uribong, gottanabot duri duroi, ekkore dole guri guju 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 habi. Mone mone mui porikolpona guri sange, amare judi sanye guri hono jone ada tenga banebo no gottanabot guju guju judi habile, hottoman pide pudibo hijeni, hottoman jontrona obo hijeni. Gelle bo latbo ekkan accident oyede gari, onek jone do dekko tumi nedot. Se Gera Lok sorana hudu accident oyede. Se video gan denede ekkore mane mon puro puri ekba ujje. Mon ekke mane hindokke lage. Jebabe mane hi hoide se gurogune handon. Tarar po sabagune, tarar mokkogune, tarar bap magune janye guri handon. Ami manuj, ami bujo buji oi. Senotte senokkuri ekkan sit puri amattun. Hintu jala jontronagan pire pudonagan je song song amattun janye guri pire gore monot duk oi, monot monani pire gore. Sanye guri onyo porambolaro je age ai de. Tarare jogon hotta guribe sokke tarayo je pire gore. Haje senotte je hatiyaran doi tor, je hatiyaran tui bejor, se hatiyaran doi ikko poran bolai poran arar. Jemen borsi, borsibot haddogan don gade bejarabo hobor no pai. Senot moddhe tar mrittugan agede. Te do hi mane haddo tijjok prani olode jittur jeyon tara hana sonya, hana sonya, doro sonya, kamo sonya, ei sonyani bej guri thai. Te tara olode bana hanagan bej, sob somoi mane hanagan bej guri togan tara. Karon amiyo do manuchchune he hanaganotte do hamoroj guri di. Jemen ikkunu tumi no dego ye dang dangi rod mui dekkonge manuchchune ingile jene jede gilung di. Oto sot jing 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 gore rod. Sei dang dangi rodot ham guri guri, ham guri guri mane tenga hamadon manje. Hittey hamadonne je petto palebatte. Igune olo senokke do. Ei je jemen jaro jinis jidukkun agon ede, ei je mach sangara otoba ei je onnanno jinis padi. Te se macho bejarabo hobor no pai, sot borsi ikko agede siyen. Te se haddogan dekke halo. Heyeyo mane ugurettun tana polo, gelogoi muri. Haddot muri gelogoi. Amare monone babi jode ekkena sanye guri jodi hono jone haddot jodi singiri jodi mari felele, amar hottoman dukko hosto lagibo, hottoman mane bitrishna lagibo ikko, hottoman iye mane hi hom ogoman lagibogoi. Hintu tara do tijjok prani, tijjok prani oi bilene tarattun hi poran nei na, na tarattun pire no gorede. Tararo feelings age do. Hintu ami onek jone, onekta manuchchune sreshto prani onei mane nisthurota hamoroj guri pari. Sanye dhoronor. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho je moitri hoda hoye, doye meye hoda hoye. Onek jono manuj jone sini ami handoyo guri no pari. Haje hudukko manuj jon agonne mondirot no jan, dhormo hoda no sunon, igune beddalap sini totally no pan. Ek hittedi olode porambola onore jittur sit puregoi, sittun bej guri se manuchunore sit pure para. Hittei sit pure para hole ede do tar ago jonmo hormo pholor darai te eman oyegi. Te ede aro nijore nije se eman banebatte hormo phol sristi gorer. Nijore nije se hi hoide emano hulot nibatte te hormo phol ekkan nuo guri banar aro. Aje senollai sanye dhoronorottun nijore nije rokkona bekkon gurinei guribatte olode sei poran bolar bebsagani no gorana dorkar. Ei, sorry, sei ostror bebsa no gorana dorkar. Karon tor sei bejotte jalandoi ikko poran bolai poran arebo. Tui bejotte se borsi bole ikko poran bolai poran arebo. Noney? Haje senollai sanye dhoronor ostro bebsa gorana pap oi. Dei. Te aro se loge olode mas mangso bebsa judi gurileyo pap oi. Mach, mangso, era maj ai de. Jemen ikko suguror era, huror era, ecche hi hoide sanye dhoronor era, ba ecche mach ini bebsa gurileyo pap oi. Hittei ikko poran bolai poran no arele hono sen era no oi do. Ikko poran bolai judi poranan arele te era oide. Te se jinissani judi bijilegoi, ama jemen ama nijosso eragani bijilegoi, amattun hi gom ba lagibo ai? Amare manje, ikko manje habiboi, amare hi hoide bijilegoi. Amar ba hi gom lagibo ai? Haje senotte sei mach mangsor bebsa goranayo pap oide. Te aro pap oide olode judi mod, hanji, sanye dhoronor mattole dhoronor jinis judi bijile malen pap oi. Mattole dhoronor jinis bijile hittei pap oi? Tui je modtan bejor, sei modtan doi, sei modtan doi ikko mod henei he ta mokkoi, ta poloi jaguluk gore. Sei modtan henei hei tar hi hoide ghor bari nosto obar okto oye. Tenga poije hamana sangadik diddiri, sangadik hosto. Bekkune ghorot mok pogune, mokkore habebatte tara se tenga poije haban otoso, ei tenga poije haman otoso. Sei tengagun, sei poijegun mod hini hini ek dagi borbar lagan, mod hei hei ek dagi borbar lagan. Te mui siyonge siyen arekkan mane dol nei jinis ekkan ode hi hobor po? Tui je modtan bejor, ta modtan henei hei ikko manje te ujara or. Ekko manje tommottan hene he te ujara or. Ujara onei oi tattun jado sini, somajo sini, ecche dejo ham, somajo ham, menokke dhoronorotte hissu tar uk no tai. Ebong ki uk no tale uk no tai, ta ghor dor solibar bebare sedo tar uk no tai. Sinit pujjono tar mone monan ekkayo no eje. Haje senotte mui seyonge ei mod bejonagan olode somajot ikko sangadik khotikarok jinis, somaj nosto obar jinis, somaj dhongso obar jinis ekkan de. Karon tumi dekko hoito je adamanot bej guri sanye dhoronor mod hanji beja hini oi. Se adamani ekkore nadorot puri thai di. Mui dekkonge je hodokkani adam. Ekkore tole puri thanne manuchchune hittey dinnobo duk hosto guribek, gam pele pele hamorot guribekkoi se tengagun se modot urandoi. Te manuchchunottun tenga poije pele mod hinine hebar mone hoi, hebar mone hoi. Jodi mane senokke guri jodi, senokke guri jogon mane horoj guribek tenga poijegun. Haje ekkan adam de, ekkan ghor, diyen ghor, tinen ghor, seran ghor, sanye guri do ek family, di family guri do ekkan adam oide. Te ekkan adamottun ekjon uno, dijon uno, tinjon uno, serjon uno, mane olode onekta adamanottun homi jadonnoi manujjon, unnoto manuj homi jadonnoi. Haje senollai olode sei jattor balettan sene sei, adamanar balettan sene sei, somajjor balettan sene sei olode se mod hanji iyeni no bejana dorkar. Sini judi bijileyo pap oi jeye senotte. Jehetu somajot khoti gore, manob jatibore khoti gore, ei se khoti gore henelai se modor bebsa, mod hanjir mattolli doroja jinissanir bebsa golleyo pap oi. Dei, te aro olode pap oi olode noi, judi iye golle malen ei bijor bebsa judi golle, bij, je jinissan hene hi manuj ikko more, se nokke dhoronor bijor bebsa golleyo pap oi. Ei senokke gurinei ei paj babotte mane bebsa no gocche gurinei guri jinghanigan hadana Bhogoban Buddho hoide olode sibere sommok jibika. Dei, sommok jibika oi sibe. Judi sei hi hoide paj babotte bebsa no gocche gurinei guri, ta judi mane sot uporjaye ta judi tenga poije judi hami parede oi, specially gam pelenei tenga judi hamede oi, se tengan borgodo obak. Judi ecche mane senokke dhoronor bojong tenga judi somile malen, se tengan borgodo no on. Gorot osuk bisuk bej oi, gorot hi hoide mane suk santi iyen home je, manjor manjor moddhe, goro goror moddhe ekkena jaguluk jagalak, edokke dhoronor sristi balokkani guri bedade. Karon hono sigun ekjonor dijonor dukko jinis noi do. Manjore duk lagene lage nije sukkun honodin no pai. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho hoide senotte olode manjore duk dinei di nije sukkun pebar haman subide ham noi sen. Jemen bo ei ami kuno hodokkani degedi osuk bisuk judi ole malen sochorachor ama Changmaune do dali baja guri o. Dali baja guri. Ei dali baja goronagano onekta mane thik noi, ek hittedi dole guri judi babi sele, judi prokrito bhabe tui ei moitriban manuj judi ocche oi te, jemen tui osugot pocchoj, te hi hoide ikko sagol habi dile ba ikko sugor habi dile ba ikko huro habi dile tui bile se osukkanottun padol obe. Te ikkunu tui baji thibette arekjonore mane mare pelor, sen ekka hodayo olo na. Tor poranan doye, ta poranan doye ne na. Ta poranan janye doye, ta poranan sanye doye do. Judi ami judi mane moitri hoda judi hobar judi sedi oi ai de. Te judi pap punyo hoda judi hobar judi sedi oi do haje sot do papan obaru age yo age. Karon ekjono poran tui mare pele dor. Jibe te motto no sai tui tare bole duri mare pelor. Ek somoye sanye gurinei Bimbisar raja naki joggo ikko gorette. Hom bile jor no anede, se jor anibatte joggo gorette ai de. Ei siyot Brahmonune hoidonne tare jor ane, jor no anele nai, Brahmonune hoidonne tare bile, "Maharaj, mane dali baja gora puribo de, sagol ek sotto habi de puribo de, guru ek sotto habi de puribo de. Sini judi ek sotto, ek sotto judi habi di para gele, sokkene ene de aboi thik moto jor dibo." Te, teyo se jinissan gotto sar. Ei siyot Bhogoban Buddho jeinei jei hoide, sokke do Buddho lab guri no pare de, hintu Buddho lab guri no parleyo tar monan poran bolar proti sangadik bisal elo. Ei hotte sreshto pranir moddhe sreshto prani olokke manuchun, haje mui ikko manuj, rajar po, more hotta gorede se hajai. Judi hamakkai judi hi hoide debe rajare huji guribette ole, ba hi hoide je bhumi debotare judi huji guribette judi ole, bristil debotare judi huji guribette judi ole malen, tara judi hamakkai hoide senokke dhoronor hoide dali baja judi lagede oi. Te igun do mane obuj porani, haje sigunore no habine, more habide hotte. More habide. Te tara honne magejje manuj hena habi dibo. Te iya manuchun honne sreshto prani di. Ei sot te rajare te convince gurinei hotte, "Maharaj, ekjonor poran nosto gurinei arekjone honodin sugi oi no pare." Ami sochorachor ami ama goro hai hure, mui ama manuchunor mane hodokkani durbolota degonge are. Ami emen dhoronor oye, ama sine pujjo manuj, hai hure manuj, igune judi ekka baledi hele, amar gai gai hi pijum udede. Jodokkon pojjonto amattun magi magi, magi magi, magi magi hebo, sodokkon song ami tare hingse no guribong, pijumo no guribong. Hintu holi guribonge aide bana tenga maga ele, sol ele, sol maga ele, dibar no sebong. Mone ole oboittok na ami dibar no sebong. Hintu sittun jogon ekka unnoto obogoi sokke tare pijum gorana suru guribong. Sokke tare ekka hingse gorana suru guribong. Jemen mui hodokkani sigon sagon adamot dekkonge. Ikkoi mane te hi gorede sidolo hini hini ane goi aide. Bazarot jebo sidol anibogoi, ani mane adamanot bejegi. Hodok dore anine, hodok dore jana bejegi, te arekko manje hi gorede, te nije bugi jene je. Bazarot nije adade jo bugi ani na ani, jedok dore dema, iye, mane bazarot jedok dore pai, sedok dore beja pudi tara adamot. Ui odare down guribatte. Mo mujunge hoyek pola se hodagan nang hinene mui honge, tui sen side no gori. Karon ekjonore hingse, ekjonore pijum gurine guri je haman guribo, se haman dirgo guri guri para no jai. Sottigere tottun judi mane tor chetona judi sot judi oi, tor judi hamakkai judi hingse sitto judi no thade oi, tore manje hingse gorleyo khoti guri pattak noi. Khoti guri no pare. Nijor monan judi sap subide judi thele mane khoti guribar do onek jone sebakkoi, hintu guri no paribekkoi. Ei amar sen ekkan birat ekkan durbolota, ei ama Changma somajjot, manob somajjot, onyo jadot prai hom, ama somajjot bej age sini. Ikko manje judi ekkana balede hele ami sibere hi pijum gottong, hi sibere hi hingse gottong. Onekta oi se ei tono bidire boreye hangara dokke ai. Homole ittun udi pare honna hor pai. Ittun judi udi pari di oi noi, jurot guri udi jebong ami manuchun. Ama Changma jatto jurot guri udi paribong oi. Ei hingse hingse geni judi bad di pari di oi. Edare ede hingse gorana, edare ede pijum gorana. Ei jinisseni judi bad di pari di oi. Ar mui selungi ama ikkunu politics jinissan amatte ekdom perfect noi. Ama Changma jattotte politics jinissan ekdom perfect noi. Ei politics-annoi manuchchune hoto bejara bejari, hoto hula huli odon. Mane ekkano bujibar hono ekkan ari nei. Hissu bujibar ari nei. Bujeleyo bujibar hono iye nei. Hitte hole jara politics goron, igun hono sigon guro noi. Bekkun bor bor degree holder manuj, bor bor manuj. Te sigun ole aro tara supporter-un. O bap re bap, hobar moton nei ar. Emen olo jolo jat ami, emen olo jolo oi agi. Goran hingiri solibo, se side nei, hingiri hebong, se side nei, hingiri dejo side guribo, se side nei. Aro ekjone judi gomere hele sibere hingse gorana, ekjone judi dole guri hede palle sibere pijum gorana. Nitto tole pelebar nange, tole pelebar nange. Ar judi duk hosto guri guri, ron dukko guri guri judi iye udilegoi, ekkena hede pallegoi. Sokke do onole aro oi nanakkan hoda batta hona suru guri sibere. Pijum gora suru guri. Do onole oi hoi dibo aro luro subor salo dotte, luro subor salo dotte. Mane ei bappo ama idu dhormo chetonabo hin onar harone. Manuchchune judi dhormogan dole guri judi bujile, dhormogan judi dole guri judi bujon, dole guri judi acharon judi golle, okkore okkore, okkore okkore judi mane hobor pelegoi dhormogan, sokke ei bappo jabogoi compulsory. Amare khoti gocchede mui honge bujchoni. Amare khoti gocchede olode ei Hindu dhormogane khoti gocchede amare. Ama purona buro burigune Hindu dhormo loyon do. Te Hindu dhormot olode bana pujile oide, hissu niyom niti, hissu rule regulation hissu nei tarar. Iyet gelle barot Hyderabad-o sidu jokke bhabana sala jeyong mui. tarare jokke nahi bhabana sigangor. Sei mor ekko bhabana hariye, te hotte, hoide Guruji, te olode Hindu de, Guruji hoide Buddho dhormogane hoide ei Bharottanot, iye, mane Bharottan santi obode Buddho dhormo darai. Judi goda manuchchune judi Buddho dhormo judi palan, songsaran santo obo. Hittei? Te mane Buddho dhormogan gom peyede olode, Buddho dhormoganot Ponchosil agede. Buddho dhormoganot rule and regulation agede, discipline agede Buddho dhormoganot. Te hotte Hindu dhormoganot nahi se discipline nei. Ecche Christian dhormot sei discipline an nei. Ecche Musulman dhormot sei discipline an nei. Orthat sei rule and regulation jinissani nei. Hintu Buddho dhormot agede. Te senotte mane impress oye. Tobe se bile Buddhist obo engile, badderi hoda noi, Buddhist obo bole. Taro Buddho dhormogan gom lakke sangadik gurinei. Ajole bujjoni bab belok, ami Changmagune nijere Buddho dhormo hulot, Buddho dhormo jagat, Buddho dhormo hulot, Buddho dhormo gorot jonmo lonei loi ami Buddho dhormogan no sigidi asole, sigiben no sedi. Senotte iye asole ami buji no parette. Onnanno jade jara nahi onyo dhormo obolombi, tara hi goron, Buddho dhormo boi madan. Buddho dhormo boi madene made tara dhormoganor proti eto impression, tarattun se dhormogan grohon guribar mone hoi. Senotte do ikkunu hi hoide America dokke jagat, Australia dokke jagat, ecche hi hoide, senokke hi hoide UK dokke jagat, tara iye, Buddhist odonne manje. Buddhist odonne. Jemon India-r moddheyo onek jone ugun hoda bad do tumi. Jigun nahi je Jai Bhim, Jai Bhim honde igun bad do. Hitte bad do hongor noi. Tara bana oi je hi hoide Doctor B R Ambedkar-or nangan use guribette tara Buddho dhormo lodonne. Hintu jigun nahi kottor Hindu, hudukko Hinduttun tara Buddho dhormo di convert odonne. Ei sigun original. More senokke donne manje prai hoi jone olok contact gottonne mo loi hoda batta honde. Ei mor Facebook-ot, je nahi mui ekko mor ekko extra ekko page age, sot Ingrejidi hoda hong mui. Sot Ingrejidi hoda hong, Ingrejidi hoda legong. Ei se Ingreji hodagani loi tara mane sini do bujo nai de. Te sini loi mor loi jogajog goron. Se page-or maddhome tara mor loi jogajog gurinei guri onek jone mane sannye gurinei hoda batta hon. Te ei tara hodak sanne olode Buddho dhormogan olode santir dhormo. Judi Buddho dhormo judi hono jone judi dole guri judi palele, tarayo bicche joronde norogot jebar hono ari nei de. Haron bojong hamani bekkani mana agede. Jini golle manobotar, manobor mane hi, manob jatit khotikor, sini mana agede asole. Ei pittimir osantikar jinissani jedokkani age, sini bekkani mana agede Buddho dhormot. Haje judi dole guri judi Buddho dhormor rule and regulation ani judi, discipline ani judi dole guri judi palele, Buddho dhormogan dokke santi dhormo nei hono hitte. Te senotte teyo nije Buddhist obo, ta loge loge ta manuchchune Buddhist gorebo. Te hotte ai de. O ta loge loge onyo jonore mane ta somajjegunore Buddhist banebo. Te haje senollai onyo jade, onyo jade tara hoda batta dhormo boi madene made jodi Buddho dhormano proti akristo jodi ole, ami Changma jadot Buddho dhormo hulot jonmo lonei loi hittei ami dhormogan to dole guri duri lo pari? To hittei ami etton dole guri dhormogan palebar mone no hor? Mui siyong olode, muloto olode ami ui bana hi hoide salam gorana ar bor mage mage thana, iyenoi ajai thedi asole. Amattun sil palebar mone no hoide, amattun niti adorsho ani palebar mone no hoide. Ei bana mui Buddhist se nangan loi thebar sedi. Hintu se bana bana Buddhism-e sendoi je mor suk ebo, santi ebo, sendoi no obo do. Bana more mui Buddhist olung, sendoi je suge them noi disi. Bana mui hi hoide Buddho dhormot mui sanda dim, sendoi mui ghor songsarot suge guri them. Ghor songsarot suge santiye thebatte judi sele male nekko mukko dojonottun niyom niti pala poribo, binoy niti pala poribo. Senottei Bhogoban Buddho girittiyo ser babe bekke gotto seyete de. Nek dharmik mok pabi, mok dharmik nek pabi, nek dharmik mok dharmik, nek pabi mok pabi. Ejanye gurinei mane te bekke gotto se. Haje sittun judi ami judi nekkoyo dharmik, mokkoyo dharmik judi ole, se poribarbo dol poribar oi. Tara do gorot, tarar gorot iyot niti adorsho sil ini dole guri thanar harone tara sugi santiye than. Hitte hole Buddho dhormogane amare dojjo, bodrota, nomrota, ei jinissani bekkani sigey. Je jinissani amattun nei, se jinissani bekkani Buddho dhormot sigey. Hintu otoso ami se jinissani no palei. Haje senollai mui ingile monosto gojjonge, dhormo hoda mui Facebook-ot mane jani gurinei share gurim ai de. Te haje hittei gurim noi, nabile mui dhormo hoda janong, famous om, settei mor hono senokke manosikota nei. Mui dhormo hoda Facebook-ot bej gurinei mane share gorongotte olode ingili, tar mul haronan olode manujjune jidu thedak sajja, jidu thedak sajja, te sei dhormo hodagani tara sidu pore goi paron. Haje din sob somoi do dik mane do hono dhormo hoda sunibar do noi, hintu at least belle gumot pole do olo ore niribili guri suni pare te. Sokke sujug pai sokke do suni pare. Ei se ajaloi mane mui ikkunu monosto gocchonge Facebook-ot mui dhormo hoda share gurim ego jai. Haje hodokkani do manje 100 jone sadok ba 150 jone sadok, 1000 jone sadok, 1 lakh jone sadok, jedok jone sadak sak. Ba mone ole pajjone ba sadok, osubida nei. Se pajjon manje do je mane hissu do sunibar sujug pelo te. Haje mui seyonge buccho ni. Ama idu prottekke adamot, prottekke adamot maje ek polla guri Buddho pujo oi. Se Buddho pujobot bhante gune dhormo hoda bana 1 ghonta hobar sujug pan. Ek maje 30 dine ikko Buddho pujo 1 ghonta dhormo hoda sunine sune ei manuj hene dhormogan bujibe gai. Ecche Christian-une sapta ek polla, sapta ek polla, sobai nei ole sapta ek polla dhormo hoda sunon tara. Tara mane tara poribesh sedokke do no rujegoi. Je dhormogan noi, noi de iyeno je mane tara eto hokko goi duri agon. Musulman-une sukkurbarone dhormo hoda sunon. Se Musulman dhormogan gecche hono hissu nei. To mane manuchchune hokko goi duri agon. Hitte haron daily sunonne brainwash oide tara jabotiyo goda. Tarar goda brainwash oi jeyegoi asole. Te ama Buddho dhormot ami etto dol dhormo, hintu otoso amar nei, haleye nei. Hitte nei? Manuchchune sidu no lumelodi. Ei senollai manuchchune sidu lumibette tara jate ei dhormo hoda suni paron, dhormo hoda sunibar sujukko pan. Ei senottei mui mane ei dhormo hodani baredi jidu jidu jidung sat, jidu dhormo hoda hodungor sat, se dhormo hodagani mui eneyei mane record gurinei guri ikkunu Facebook-ot de suru gocchong ai, YouTube-ot, Facebook-ot de suru gocchong ai. YouTube-ottun manje jahate se paron para, Facebook-ottun jahate manje se paron para. Karon proyojon oyede ikkunu asole. Ta mui do semme olode jara jara amar dayok dayika agon ai de, tarayo jeni bujon dhormo hodagani, jeni hobor pan, tarayo do sini bane bane di paron. Mui dekkonge Chinese-eyo singiri goronde. Ikko Chinese-e sanye gurinei te live eneye question answer gore gidi. Mane question goron manje sini answer de gidi. Dekkonge. Eto dol dhormo hoda jane, eto dol dhormo hoda hobor pai se dayokko. Amaro senokke dhoronor proyojon oi ai de. Haje, jodi mane mone goro na manuchchunore jodi ingiri jodi ami jodi dhormo surukko jodi di pari di oi. Haje ekdin ekkan nole ekkan, ekkan nole ekkan dhormo hoda sunine sune do ekko bujibar ekko sujug ebo do. E janye gurinei te na mane hi hoide dhormogan ama idu pudi utto manuchchune jodok ama Changmaune dhormogan palebong, sodok gurinei sukkan ebo de. Sukko nejana sara dukko no ebo. Hintu jodokkun song ami dhormogan duri no pari, jodokkun song ami bana sanye guri hi hoide Bhogoban Buddho je jagat Bhogoban nei hoye, Issor nei hoye, se jagat ami Issoro ajai thei, Bhogobano ajai thei, amane jabo pholona henjan hingiri hor. Habar do Bhogobane honne ekkena ole. Mane Bhogoban na ditiyo hono ham nei, ta ghor bari sedena bebare. Ta ghor bari sedenar ham sara onyo ham nei ase Bhogobanor. Ei je Bhogoban se sobdobo je bari guri khoti gorede manuchunore. Ama Changmaunore se mere khoti gorette. Ami bana mane hi hoide bicche juri andaje oinano yo dicche de. Senollai je hono jinis Bhogoban Buddho hoyede bicche jebar akkede olode senore research gorana. Ami hintu research no gori. Amattun tabo nei research guribar. Dhormo hoda bile mondire gelung, bhante bo dhormo hoda hor. Se dhormo hodaniyo bana ei jo thanakkon sunilunggoi. Nei ar obbechan no or ar. Haje senollai, bap bhei ma bon lok, mui tomare hojoli gurim olode noi. Dhormo hoda jettur paro sunibar lai chesta goccho, dhormo hodagani hi hoide bar guribatte chesta goccho. Mui amar hana huttri, hana huttri dekkonge ekkan ama idu, ama Changma jadot ekkan degongotte iyani. Gom, gom jinissani ami hom prochar guri, bojong jinissani bej prochar guri. Amar monani bojongot bej ai tar mane. Mui seyonge ecche hi hoide bojong hoda ba ecche manye bile hoccho ajodon, manye bile marari gotton. Se hoborani hintu ekkore togoi, togoi, togoi bar guri di. Ulle, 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 pijir guri, pijir guri mane togei di ego jai. Hintu otoso ami Buddho dhormor obolombi onar sotteyo Buddho dhormo onar belai pijir guribaro mone no hoi. Hub hom manje pijir goron. uju hoyekjone jara ekka ekka hi hoide dhormo boi madan, jara ekka ekka dhormo horon, tara ekka ekka proshno goron. Hodokkani jinis mane tara, jinis mane tarattun doubt thai, sini tara pijor goron. Bagi manye do bana ei sunyo hodale dunye berana. Humille sunyonge. Ranga sudo bile pindile bana hi jeni hi dole guri hando yo no gorong. Bana, ba bhante ani hi ranga sudo bile pinana se hoda. Mane call gurinei pijor gocchon. Monge je phulo ole pacchani no matto. Hi ranga sudo pinana no pinana sini hoda bad do. Se hi hoide boyero aba, alga abar hoda hani loi serious no oyo. Ette ole sanye dagi hoye hodat. Mane handa dine lab nei. Ei sanye hodani bej guri ami gurutto didi mui siyongedi. Aga gorani hodani. Jini hodani mane malik sara hoda ole mane sini ore uju side jaidi. Singor anjun, singor palo no togebong. Uju sunibo yo uju. Tare te janebo, tare te janebo, tare te janebo, tare te janebo. Ei bile pholona bile, pholona itte bile hoccha jende, pholona le dogona bile hoccha jende. Ei sedokke hodani bej guri ami boi di. Hintu otoso Bhogoban Buddhor dhormor hoda, dhormor desona, dhormor bani, eto dol dol bani, jini loi manujor mon santi oi, manujor mon manosikota bodola jai. Sei hodagani loi. Otoso sei hodani sunile mane mui judi sono sunonge oi, moro monan gai gai dhormo hittedi ege e jai oi. Se jagat manje judi sunonge oi, tararo singiri monan dhormo hittedi ege eje. Hintu otoso amattun senokke gurinei dhormo hittedi ege ebattei ba manjore anibattei settur porjonto amar dappan no tanar harone ami sini mane manjo sidu no yo hoi, manjore ami iyo no guri. Hintu otoso ekkan hi hobor bo? Ei dhormo hodagani prochar jadok guribo, jibe guribo sibe bej punyo oide. Umille iyet ei amar manuchunore hori honge. Daily punyo hamebar din mane tinen ari age punyo hamebar. Number one olode hi, dhormo hoda sunona. Facebook-ottun hoiche, YouTube-ottun hoiche, jittun jat dhormo hoda number one ole sunona. Dhormo hoda sunile punyo oi. Dhormo dan gurile punyo oi. Te ikkunu tui hotte mui do bhante noi, mui do dhormo dan noi, mui hine dhormo dan gurim? Ei jonor aribo olode. Ei je hi hoide Facebook-ot, ei je YouTube-ot je dhormo hodani jini dega jai, upokrito dhormo hoda, manob kolyanotte jini age. Je jinissani mostly important manje hobor pana dorkar age. Ei sanye dhoronor jinissani share gorana. Manjere gober, omugore gober, sumugore gober, ei hoda hor, sei hoda hor, se hodani share gurinei lab nei de siye. Sini atte manana noi, sini ole punyo no pebe de, punyo pebede olode noi. Punyo pebede olode judi ei je dhormo hoda jini nahi manujor hobor pana dorkar, se dhormo hodani ibile hi hoide Facebook-ot degelo, YouTube-ot degelo, sini tui manjore share guri dili. Ei sot dhormo dan olode se. Dei, dhormo hoda sunnocchi sot punyo olo. Ei je ei dhormo hodani Facebook-ot, Facebook-or hocche, YouTube-or ok, jedo to sadai de, se dhormo hodani tui manjore share guri doi. Ei sot punyo olo. Hittei? Judi hamakkai judi sabba danang dhamma danang jinati judi oide oi, dhormo boi free guri judi bhag guri dile, judi distribute judi golle mane judi punyo judi oide oi, dhormo hodagani free guri distribute judi golle mane hittei punyo no odo? Oni? To arekkan olode hi horbo? Punyo daily punyo dan guri dena. Manjor uddisse, porambolar uddisse daily punyo dan gorana. Judi mor judi hamakkai ecche din dobotte jage, judi punyo judi oi, ei punyogani mui bele porambolar uddisse dan gorongor, porambolar mo punyogani pene bej sugi odo. Ejani guri mone mone mane tui hi hoide punyo dano guri paracche. Tinen punyo ham deng mane guri parade. Tinen hammoi daily punyo hame parade. Judi hamakkai judi ei hoboran judi pele male. Dei, hi hi? Dhormo hoda sunona, dhormo hoda sunona, dhormo dan gorana, aro olode punyo dan gorana. Manjor uddisse, porambolar uddisse punyo dan gorana. Bile hi hoide, ei jabo jodokkani punyo gojjong, ei punyo, mo punyogani mui porambolar uddisse dan gorongor, porambolagani more ei punyogani penei pei sugi odok. Iyeni dan guri para jai. Daily ei tinen hamboi, ei tinen hoda loi, tinen jinis loi tui daily punyo hami paribi. Senottei mui hongotte hi, Facebook-ot ei je manje hocche bajanne bo, manje indi bile hocche bajonne, indi bile hi hoide pholonan oide, indi bile dobonan oide. Sei video gani share no gurinei dhormo hoda uttapon oide sei hodagani share gorana ego jai. Dhormo dan obode sini. Hittei? Haron tui tare se manuchunore tui dhormogan hobor pebar ekko sujug ekko guri dotte. manuchchune dhormogan hobor patte ikko tarare ekko, ei hi hoide pot are jeriya, tui ikko jeriya oi gele guri. Haje senotte olode sannye guri guri dinagan gom. Mui ei gelle borsa bacchot ekdino sonne bade mane dhormo hoda hoi dong. Jara jara nahi sidur iye mor ikko bhante ikko elo, se bhante bore goda 3 mas song binoy sikke dong. Ei binoy sikke dong, obidhormo sikke dong. Te aro olode mane Dhammapada ekko tare mui dole guri Dhammapada atto hoda boibo goda hondo iye mane hondo hondo guri bangi dibar chesta gocchong tare. Te siyen nigunei sei hoda battani sokke mane hongotte ai. Sokke judi judi mane live dinedi bangi di jede onek jone tomar iyede sini sunenei sunibar ekko sujog ekko pelan. To jai hok, ta porediyo je mane sokke se buddigan no hade, especially ingile te se buddigan hatte, senollai ingile mui jabotiyo prai iyede dhormo hodagani mui Facebook-ot upload guribatte chesta gorongor. Facebook-ot upload gorongor ingile jabotiyo. To jai hok, ecche olode bises guri live ecchong olode onek jone mane hodonne, mane more no sinnonde ai de, bhante bo hon na huttun, esenotte se porichoy anotte. Aro sejendi arekko polla mui mor porichoy en dibelle sangor. Mo nangan olode Suman Jyoti Bhante. Mui indi ei Sonpuyottun dhurinei Soilung jadi ekkan pod ekkan age. Sonpuyottun dhuri Soilung jadi ekkan pod ekkan age. Se pottanot songmotte gurinei guri ei Moddho Sora adamo uju uju guri ikko suk ikko dege. Moddho Sora uju uju ikko suk ikko age. Sei sukkor nangan olode Arjogiri suk. Bujjo ni? Arjogiri, Arjogiri, Arjogiri suk. Ei se Arjogiri sukkot Aryagiri Vipassana Meditation Center nang dinedi mui ekkan meditation center baneyong, jukkol gocchong, di tala sara oye. To siyenot jattun jattun mone hoi, free gurinei ek tengayo no lagibo, harottun ek tengayo no lagibo. Bana ele malen eneyei, bana ele obode. Arjogiri sugot ele obode. Tenga poije tor ek tenga horoj no jebak. Tui dukki judi ebar ecche tore mui sromon guri dinei, free gurinei sromon guri dim, tenga poije hissu no lagibak tor. Hana horabiyo no lagibo, thana horabiyo no lagibo de. Bekkani mui gurim. Tui bana ene ye dhormogan sigilegi obode. Jodok din parot babana guribi, babana guribi, aro olode hidi, ei mane sromon obe, babana guribi. Tor tenga poije ek tenga no lagibak. Hissu tenga de no puribo tottun. Tui bana ene ye dhormogan sigilegi obode Arjogiri sugot. Te judi hamakkai judi to judi hobor no pade oi noi, jogajog o guri pariba. Homole bhante bile homole hei parim. Mane program senokke noi. Mui senokke programot ekka hom bicche jorong. De, personally single guri tui ai ba to loge somajje ekko an, tinjon o pojjonto mane ei pariba. Bej judi ole goi jaguluk oi se utte. Ekjon ole mui dhormo hoda hoi dim, dijon ole dhormo hoda hoi dim, tinjon ole dhormo hoda hoi dim. 100 jono sobat janye guri dhormo hoda hom, ekjon soba oleyo, ekjon manuj ole mui sot je singiri dhormo hoda honge mui. Hitte hole dhormo hoda hojadi manujor kolyanotte, manjor balerotte hojadi. To se manjor jibe age sibeyo manuj do, tar balerotte. Haje senollai, jattun jattun mone hoi dhormo sigibelli bab-bei ma-bon lok noi. Tumi idu ei Arjogiri sugot, Arjogiri sugot Aryagiri Vipassana Meditation Centerot ene ye tumi bhabona guri paribagi. Di tala, do tala sara oye. Do tala sara oye. Ikkunu bana olode tolagan pakkagan gurana age. Esen helle posu mui aro Arjogiri sugot jangor, sen mui thik guri dongor. De, ei ecche senolla mui live-ot ene ye tomare mo sine bujje dilung. Mo nangan olode Suman Jyoti Bhante, iben noi siniba. To senolla jai hok, bekkunore hi hoide subo mongol kamona gorong. Bekkune suge santi hado pare, hade para para. Onyo hono bojoro darane e bojor bo ekkena je muiyo ekka hinokko ekka pangor. Nitto indi undi hobor hubor suno jai. Aje senotte bab-bei ma-bon lok, jadokate niyom niti, jadokate binoy niti achar acharon goro. Dole gurinei dhormogan ludu pudu guri thebala chesta goro. Dole gurinei hi hoide jahate ghor dor thei pare para, poribar loi jahate suge mongole jahate hade pare para. Sen muiyo nije mane mongol kamona guri dong tomar bekkunor uddisse. Muiyo sen mane hi hoide mongol kamona gorong. Aje senollai jai hok, senollai olode dole gurinei hi hoide ei bosorbo dole guri suge santi hade pare para, dole guri thei pare para, hi hoide punyo adi kormo somponno guriba. Mongol kamona gurinei ba bor magenei magenei no pai hi hoide punyo kormo guri guri se bor magede. Se punyo kormogan odhisthan gorede. Ene bade hono nabile bor magile pebade sen aja no goccho. Hattun bor magibe, Buddho hotte ole Buddho do nirban lab oye, honi? Hintu punyo hormo jodi goroj, ei se punyo hormogan tui odhisthan guri paribe de. Ei senollai olode mui hongotte punyo hormo guriba, punyo